A caan ah cun Pathian bia ka chimmi hi keimah in ka chim lai i Pathian bia ka chimmi kuan siseh law hi Pathian bia ka kaa a chuakmi kuan hi Satan chungah ma tlak deuh maw zumtu nun dik lo cungah dah ka kuan a tlak deuh ti kha voi tampi cuai ka thlai tawn. Ka kaa chuakmi bia hi kuan siseh law view a chuakmi hi Satan direct ka kahnak na si, zumtu neu ka kahnak na si ti ka ruah tikah hin ka kaa chuakmi kuan hi Satan tak cungah tlami nak nakin zei kuan kha dah tam deuh ti cun unau zumtu cungah tlami kuan a tam deuh ti ka le khan ma si. A sullam cu civil war kan ngei, kanmah le kanmah hi he kan i do. Satan tu kha kah lo in tu hi ka kaa chuakmi bia vialte hi Satan direct a cal a kaptu nak nakin piangthar kal ding hman lo kong kahnak tu ka kaa chuakmi kuan a tam deuh. Civil war sin a hman ko me. Nina pulpit cung i crusade kan tuah, thawngtha kan chimmi hi zeimaw caan ah Satan kan kah caan tampi um nain zeimaw caan ah cun kanmah le kanmah kha he kan i kap. Kan i kahmi hi herh le herh ve tung kan nun a hmaan lo tikah kanmah le kanmah i kah lo ahcun kan nun a hmaan kho ding a si lo caah kan kaa chuahmi Pathian kuan hi Satan tak cung a tlami nak nakin hnar cheu ko cu kanmah le kanmah cungah kha a sullam cu thlarau in civil war kan tho ve ti ka chim. Sakalom ah nitlak lei ah kan kal i evangelist hoih thum kan i zul i kan ni nupa mai deuh ah hoih khat, nu deuh ah hoih khat, hoih thum kan i zul i evangelist hoih thum i zul ahcun bawmchan tuk ding khi si nain mipi kha kan tuai dih hna. Hoih thum nih kan hoih thum kan i zul i kan tuai hna, hoih nga zul a suan ri dih lai. Zeidah ka vun langhter duhmi si te cun evangelist pakhat le pakhat zong hi Satan direct i dohnak nakin kanmah le kanmah hi tiah kan i kah. Kan i kahnak cu Pathian ti ning in kan kal lo i kanmah mithmuh a ṭha ti ning cio khan kan kal caah Khrihfa unau lakah civil war a tho ko lo ma tu hi. Civil war a thawh ca pei bia nan kan halmi zong hi ai kapmi phun lawng te si ko hi. Nun bawmhnak nakin indirect in grambot kah khan kan i kah i cuticun rian a ṭuanmi pei kan si ko hi. Israel mi hna nun ah civil war a tho i civil war a thawhnak a ruang cu aho paoh nih khan anmah mithmuh i a ṭha a hmaan an timi khan tuah caah cuticun sual ah a hung kar i Benjamin unau hna nih tlangbawi nupi thilak i an tlaihhrem tikah cu miṭhalo pawl hun chuah hna, kan miphun lakah hin sualnak thiang seh tiah Israel hruaitu vialte nan ti hna tikah Benjamin cu khoika lei ah dah dir tiah cun nutlei a hmangmi pa ṭhalo lei ah khan a dir i anmah pawl thihnak cun a ti, an miphun lak i a ṭhawngṭhawng kha pum ciammam hna i atu hi ral thawh ding an i tim cang i Benjamin kha khattelei a dir i a dang Israel mi vialte kha khattelei an dir i raltuk an i tim cang. Atu hi an i tim hnik a si.